Thau na tu rey rey ni chu da ho. Ai khamhmei the. Mei nung bazar tuang pan lep lou na. Challenge. Tau challenge ka hok nai nai tuang. Hello guys, sai tuang video hei ni gua ham kha puan bam hei sai tuang, rudui tuang challenge ni kumna kabung gaymei na kha khang runa pung runa pung na de. Hei kumna sai hei chada pan hei kumna sai tuang video ni zaulam guay rana like share nim la puklai putho ni tuang support loumei swna kumna sai guay na luai ma ngana zaulam pu ho. Hei kumna hei tuang video hei ni, hei tuang video tuang target hei ni 1K like phang khang sw kho. 1K like phang e thei public ta prank swmei tuang video siam hei kumna phang e thei tu delay sw dam hei kumna. Hei tuang tina hei kumna 1K like tang de. Nang ni guay how zaulam guay rana ni nimlou pu thei 1K twmei luaina tang ni de kum zek ra. Swlou pu ho kumna luai ma ngana zaulam pu ho ta video ta lou kho. Ganv la sai mak ni. Tu ho, one, two, three, let's go. Ngau suri na mai des. Asta na, ngau han tu ni. Sweet as. Tup so ma. How guay mo mi zat. Video ho tai tha si ma na. Ngau pu thiak si mai nang na. Azang thau ai mai tam tu kong ngam guys. Thau na tu rey rey ni chu da ho. Ai khamhmei the. Mei nung bazar tuang pan lep lou na. Without dessert mo. Mi zu. Mi nai. Hei tuang video khou like 1K tang swlou khou tiki tang mak ni he. Lang kiu viewer pang viewer ching zau na 70% ni like phang e ta 30 30 kha swna swlou na ngammei ngammei thuy mak khe kani. Sa o 15 ngam ni ngam lak ni som ni zero tuang ni da. 15 hei loi na ngam na. Lem tau lam mi den kum ni kan. Phamdui tu tu. Kung kung wa na. Te toi ni sa. Than ma de su pung kanai tu loi lon da. Ai thuk ma ha. Ta tu ngam ma kam ne. Ta ngam ma ha. Ngam mak. Mukbang bu ta first time ni challenge ro. Second time ni ha. Nai. Tabui video sw sa ni cha. Sau kum sa. Sau bang ha. Sa he. Ma, atu second time na. Hei, kham bam ha. Sam ho. Ata ngam swn ne. Gaymei na, give up sw nung nung dam ma. Ata challenge ngam bi na ta. Next video khang rudui plate kanei sina wang ni sw khou. Sina wang. Sina wang sw khou. Ai ngam ge tha. Ai plate man ne khang ra tup ni. Kang ho kang de gut bam ho thiam ho thiam ge de. Sw ni tha. Thum tu dang he. Tu e lang na. Ba ba da khou. Dia ri ba da ra na. Ngam nam kha sa ho. Sa do se. Last de ha. Run na badai tang ha, ha na 15. Ngam ha sa ho. Run na kha tu di ne. Challenge. Tau ta challenge kahou kanei nai tu. Ni sa khwan ho. Hei lu lai. Ni khang cream kha ban ni te ni. Cham nga ram sum na. Kabung sing ho tin na kum den ne. Kut tiki. Nu, nu ra ra dai. Ha. Nu heo. One, two, three, go. Wang ngam ngai nuh mak da. Wang ngam prin he. Kalou ngai nuh ni ke. Kalou mu kalou nu first round. Kalou si nuh hai de. Ngam kam ho. Wadam hai. Wang lo. Loi kan ha. Oi, dui ma, mas tu pa ma. Tu hoi si da de. Run apung hei loi na. Tu di da. 20 phou nu de. 20 plus ni nu rop ni tham kha next video khou ni. Atuang video hei 70% like phang de next video khou. Next video ram se mathang na khou. 70 like. 70%. 100 view khou 70% like phang e tu tha. 30, 30 each na challenge swlou la pune, heikumna 100 Rammei 1K ni lai phang e ta public khou ta na. Public prank swna ni siam suina siam lou le lung ai re kumna. Hei khang de, hei tuang sai tuang video tuang target the, kumna masai guayna swlou thomna lung guay the kumna. Thungku the, zauc tham khou luai mana zel bam sa guayna kan ta. Guys, nangniw guay thungku ding the, nangniw pon de na. Thei tuang channel hani guayna monetize lou kan the, kumna te mei. First payment tuang video hei ni, siam na khang. Te hei khwan na bam de he, siam mei ta, siam khang rui twna. Rigun na ni, khwan na zip khang tu khang thoi mak bam he, nangniw pon rui the, kumna first payment tuang video hei ni, zay lou khou, puang katuk khang kum zay khou share lou gai pu ho. Hei kumna, thungku hei kumna next video ni guay rui tu khou, kumna guay stay safe and bye bye.